Amreng Constituency along BJP pen kache toidun MP candidate Amor Singh Tisofan vote kerek pia me ke paman pan. Jang minify sirke barni West Kari Banglong lakha sirke Amreng Constituency arlu chirikindeng hempumukrang pathu aklam along BJP election rally Vice election campaign ke pada pon along Kari Banglong Autonomous Council CEM Dr. Tiliram Ronghang aluhi sar paman pen chetong dunsi non ke bangji jang minify kora trokarni BJP party pen kache toidun MP candidate Amor Singh Tisofan vote pipen pahai pondonang pusi ning Jepon lapenalang li hailo te ration card ningkan isipen sekechelang afan lak pho orundoi chikloi John Pensika Farokri hinira phokep gas lapen BPL ke do adon tin hemta solar ke joy pen pipa jir pon popusi ning Jepon lason jalo samara tum HS first year lapen HS second year ang deng ke charli ato afan ningkan isipen sika suri ke batangka lapen degree ke charli ji afan tamesika suri kri hinira farok pho ke joy pen pipa jir pon popusi mealong ning Jepon lapen thu MA ke charli ardo samara tum tame aningkan wang inut pen inut sika suri ingkora pho long pon polapen halapu self help group atuma phantame member inut pen suri ke batangka pipa jir pon popose vote kerek pia melong karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ning Jepon bangso melong Amreng constituency along don plikep sose congress APHL silapen ASD se strong tum BJP along chepok dun si jakong pidun renti melong aluhia man pen abarim MP Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron EMs MSC lapen board chairman pen danglok BJP along klembang pubang phetum chetong dun renti khironi pen Bida Singh Teron ang kepalya birta Malum News. Kape hai nang gelap tergelap puino nang tu ake jo ipen reson card nang tum long iko inut pen lin pho edon pen lin thong kera pho nang tum long jia cheklo wang bang trok silong si do pulong te la pen ang por kame si kachilang ya pha je ningkan si pen lak pho ningkan pho pulong te laking kora phoke joy penatum bharodang kengalong no hok hospital tam tame ake joy pen segel hawa sai loit po lapen por tame nang tum long thulang aning kan wan korodore skin kelong le tolang mata ho ari sirum damo ba kelong le ache ko wan bharokri nira phoke nang bat pom po mo assembly election apran ke suri ke thom le rok tahai la se do tin de melong e china de mathan ne nili se gran tinang pilo lamchak na pilo adom tin de long e chitak na tumuro do ke long e tumanta la penang par ke na tum hemjong se mane mitri ki pidolo blong de komane yang se mitrik pass det lo na tum na supi etum pas lo belum te aningkan wan college kacang liya phan high secondary first year second year kacang liya phan nangi supia ekonolong suri kep tangka nikani si pena tum lo iko ake joy pe high secondary pass de pena phi degree kacang liya phan BA kacang liya phan suri krehini la pharo pho tangka na tum long iko la ke joy pensi na tum long iko la penang part me mane ke degree pass कर लो BA pass करना फिर MA के कितुन जेफा MA yang sekitar lo pulang te PG post graduate kacang liya phan anu tin ai student anu so tuma phan suring kora pho aningkan wan dame ekonom thapi bodon bang letum aningkan wan suring kora pho lapen par ke non ke dak jiri ke neng awar ke theng do ola cita theng tha jumbom lo lasina tum bhan ake joy pen free gas connection nang jiman ne election juter lo pulang te mama kelong le ake joy pen stop sila pen cylinder isi nang to mana ke joy pen gas connection na kan lek pen lapen ang parta Narendra Modi pangdak ponlo